Bravo! Vai, vai! Ha imparato a tirare. Sempre più attorno. Bravo. Vai, vai. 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 Dai, dai, dai. Vai. molto più giovane di me. Bravo. Bravo. E dopo, facciamo un Bravo. Dai. Bravo. Bravo. Bravo! Dai, dai. Bravo. Dai. Bravo.